Ӕппӕтадӕмон фестиваль-ӕркаст Ирон бӕгӕны йӕ тӕмӕны бацыд. Йӕ архайджытӕ ерыс кӕнынц, бӕгӕны фыцынмӕ чи сӕрӕндӕр у, зӕгъгӕ. Ныридӕгӕн фестивалы ӕрдӕгфиналы къӕпхӕнтӕ сарӕзтой нӕ республикӕйы районты. Хуыздӕртӕ дӕр сбӕрӕг сты. Дыгуры районы хуыздӕр бӕгӕныфыцӕгыл банымадтой Къӕдохты Аллӕйы. Ӕрӕфы районы та сӕрӕндӕр разынд Моститы Ирмӕ. Абон фестиваль бахӕццӕ Ӕрыдоны районмӕ. Бынӕттон культурӕйы галуаны цур фӕзы сарӕзтой рӕсугъд бӕрӕгбон. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой 15 архайӕджы. Куыд уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ ма бакӕсут. Ӕрыдоны абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Культурӕйы галуаны цур фӕз йӕ хуыз скалдта алыхуызон ахорӕнтӕй. Ӕрбамбырд дзы сты районы алы къуымтӕй бӕгӕны фыцыны сусӕгдзинӕдтӕ чи зоны, уыдон. Плиты Фатимӕ у Фыййаджы былӕй. Бӕгӕны фыцы 10 азы дӕргъы алы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Мӕнӕу задӕй фӕкӕнын ӕз. Бӕгӕны бирӕ куы фӕфыцай, йӕ хорздзинад у, йомӕ хорз у бӕгӕны. Ныффыцай мӕ йой. Хотя бы иу дыууӕртӕ сахат фӕфыца хъуамӕ бӕгӕны. Фестивалы архайджытӕ семӕ канд бӕгӕны не рбаластой, фӕлӕ ма равӕрдтой бӕркадджын фынгтӕ дӕр. Фатимӕйы фынг иннӕтӕй уӕлдай бӕрӕг дардта рагон национ хӕринӕгтӕй. Ермӕнӕй у къӕлуа, йӕ у мӕнӕу сфыхтон, ме бахус кодтон, стӕй йӕ рыссадтон лыстӕг кройӕ. Мӕ йӕ царвимӕ сызмӕстон сӕкӕр, мӕ дзы къӕлуа рауади. Ермӕнӕй задон, ой та задӕй, мӕнӕуы зад бахус кодтон, рыссадтон ӕй, ой дӕр афтӕ царвимӕ сызмӕстон, нӕуиссад дӕр ма йыл акодтон дзулыссад. Мӕ дзы задын рауади. Уыдон сты рагон хӕринӕгтӕ, зӕронд хӕринӕгтӕ. Касаты Людмила дӕр у фестивалы архайӕг. Бӕгӕны фыцынӕй сахуыр кодта йе фсин. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы бӕгӕныфыцӕгмӕ дӕр йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис, фӕлӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр у иу хъуыддаг. Кӕнынц задӕй дӕр, бӕгӕны кӕнынц цъатайӕ дӕр, бӕгӕны кӕнынц бирӕ цӕмӕйдӕрты, фӕлӕ зӕрдиагӕй куы кӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алыхуызӕнӕй дӕр рауайдзӕн дзӕбӕх. Нӕй уыр тынг рӕсугъддзинад. Арӕхдӕр куы уаид, уӕд ноджы хуыздӕр уаид. Ирон ӕгъдӕуттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр баринагӕй ницы. Алцыдӕр нӕм у рӕсугъд. Бырнацты Диана бӕгӕны ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕ фыцы. Фӕлӕ уӕддӕр ын йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ уыцы рӕстӕгмӕ фӕзынд. Фестивальмӕ ма ӕрбаласта хи къухтӕй конд куклатӕ национ уӕлӕдарӕсы. Нын куклатӕ та кӕнын авд азы. Ахуыр кодтон, скъолайы дӕр нӕм уыдис фӕллойы уроктӕ, ӕмӕ мӕ хуыйын уым сахуыр кодтой. Абон бӕрӕгбонмӕ дӕр сарӕзтон куклатӕ. Мӕнӕ ацы дыууӕ абон бӕрӕгбонмӕ конд уыдысты. Конкурсы архайджыты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой сӕрмагонд жюрийы уӕнгтӕ. Фестивалы чидӕр архайдта, уыдон хӕсты иу хъуыдыйыл. Нӕ традицитӕ бахъахъхъӕнынмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕгӕрон ӕвӕрӕн хӕссынц. Фестивалы архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ма сарӕзтой нӕ фыдӕлты хӕдзары мигӕнӕнты равдыст. Тынг цымыдисӕй сӕм кастысты се ппӕт дӕр. Уыимӕ ма Ӕрыдоны чиныгдон равӕрдта ирон бӕгӕны ӕмӕ нӕ республикӕйы историйы тыххӕй чингуытӕ. Уазджыты зӕрдӕтӕ ма бахъӕлдзӕг кодтой рӕсугъд зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.